Alors, غادي ندوزو لهاد avant de lire. Observe les illustrations. Que fait le petit garçon? شوفوا هاد الصور هادو شنو كيدير هاد الطفل في نظركم. Très bien, il est en train d'écrire. تيكتب. شنو كيكتب في النظر ديالكم؟ Observe le titre. Devine la signification de intime. Très bien. Donc, le journal intime. Donc, d'abord, تشوفوا لي في هذا الجورنال intime والصورة الدري تيكتب. Donc, qu'est-ce qu'elle écrit? شنو كتعني هاد intime? شنو ممكن تعني؟ Très bien. Donc, le journal intime تعني واحد اليوميات الشخصية ديال الإنسان. لو جورنال انتيم ديالي هو واحد المذكره تناخذها تنكتب فيها دوك اليوميات ديالي، شنو درت، شنو اللي قلقني، شنو اللي فرحني، شي حاجه اللي انتيم اللي شخصيه. à ton avis de quoi va parler le texte؟ دونك في النظر ديالك ولا في الراي ديالك علاش غادي يكون هذا لو تكست كيهضر؟ دونك بيان سور قلنا تنهضروا على اليوميات الشخصيه وعندنا هنا واحد الطفل تيكتب، دونك يقدر يهضر على un garçon qui écrit son journal intime. واحد الدري تيكتب le journal intime ديالو. Là on va lire le texte et on va savoir de quoi parle-t-il. نقراو le texte وغادي نعرفوا علاش تيهضر. Alors tu peux معايا غادي نقرا en français et غادي نشرح en arabe. Chaque soir كل ليلة après avoir terminé ses devoirs et avant d'aller au lit فاش تيكون سالا لي devoirs ديالو التمارين ديالو قبل ما يمشي ينعس غدا s'assoit derrière son petit pupitre تيجلس مورا هاد لا طابل ديالو البيرو ديالو on peut dire pupitre, ouvre le tiroir et sort un cahier bien épais et un stylo à billes. Donc تيحل المجر تيهز منه واحد الكاي واحد الدفتر ها هو واحد ستيلو. Ce cahier est son journal intime où il écrit tout ce qu'il a fait. هاد الدفتر هذا هو le journal intime ديالو تيكتب فيه كاع داكشي اللي دار. Il raconte les pensées personnelles et les événements vécus pardon. تعاود فيه كاع الافكار الشخصيه ديالو وكاع دوك الحوايج اللي دار les événements vécus. Sur l'une des pages de son cahier elle est écrit واحد لا باج واحد الصفحه من هذا الدفتر ديالو مكتوب هادشي هانتوما. J'ai 9 ans عندي 9 سنين. Je m'appelle Reda سميتي رضا qui veut dire en arabe satisfaction ou consentement. هاد الاسم رضا كيعني بالعربيه هي الرضا يعني راضي بالحاجه. Quel joli prénom. هاد السميه زوينه. C'est mon grand-père qui l'a choisi. راه جدي هو اللي سماني هاد السميه. Quand j'étais petit, maman me chantait des chansons pour m'endormir. فاش كنت صغير ماما كانت كتغني ليا شونتي شي اغاني باش نعس. Quand je pleurais, فاش كنت كنبكي maman me mettait dans mon berceau. فاش كنت كنبكي ماما كانت كتحطني في بلاصتي mon berceau. Elle était mon petit univers où je passais des nuits de rêve et de paix. كان هذاك البلاصه هي العالم ديالي كندوز فيها الليالي يعني كندوز فيها واحد الليالي في الحلم في الاحلام وفي السلام. Maman me chantait une berceuse douce et rassurante qui m'aidait à dormir. ماما كانت كتغني ليا واحد لا شونسون كنقول لها واحد الاغاني اللي كنعسو بها الدراري الصغار. Donc il me chantait des berceuses douces et rassurantes qui m'aidaient à dormir. هاد الاغاني كانوا كيعاونوني بزاف باش نعس بحال au clair de la lune mon âme est pierre prête-moi ta plume pour écrire un mot. Ma chandelle est morte, je n'ai plus de feu. Ouvre-moi ta porte pour l'amour de Dieu. Très bien.
دونك pour l'amour de Dieu كانت كتغني ليه ماما هاد الاغنيه هادي. J'ai toujours rêvé d'aller à l'école. ديما كنحلم نمشي للمدرسه. Mon frère Amine s'y rend tous les jours. خويا امين كيمشي للمدرسه كاع النهارات tous les jours. Je le vois partir avec son cartable et son tablier. كيبان ليا غادي بالكارطابل ديالو المحفظه ديالو و الطابليه ديالو. J'aimerais le suivre. كنبغي نتبعو. Ma mère dit que je suis encore trop petit pour aller à l'école. ماما كتقول لي بلي انا باقي صغير على نمشي للمدرسه. Je pleure. Alors maman sèche mes larmes et me dit. كنبكي وماما كتنشف ليا الدموع ديالي وكتقول لي Tu iras un jour à l'école, je te promets. Donc كتقول لي Tu iras un jour à l'école, je te promets. غادي تمشي واحد النهار للمدرسه كنوعدك. Amine apprend les lettres, les chiffres et les cantines. Amine كيتعلم الحروف والأرقام والأناشيد. Depuis qu'il a commencé à savoir lire, il me raconte de belles histoires. منين بدا كيعرف يقرا ولا كيعاود ليا واحد القصص اللي زوينين بزاف. Des histoires dans des livres avec des images de toutes les couleurs. Très bien. Alors غادي نشرحوا بعض الكلمات. berceuse يعني chanson pour endormir un enfant. هي واحد الاغاني اللي كنغنيوهم باش الطفل ينعس. se rendre هي aller يمشي. promettre s'engager à faire quelque chose pour quelqu'un. هي غادي نوعد شي واحد باش ندير شي حاجه. maintenant on passe aux questions. دونك غادي نشرح لكم الاسئله وراه لي ريبونس غنخليهم لكم في صندوق الوصف. سي كلير. Que fait Reda après avoir fait ses devoirs? شنو كيدير رضا من بعد ما كيمشي من بعد ما كيسالي الدوفوار ديالو؟ بيان سور تيهز لو جورنال انتيم وتكتب فيه. Qui a choisi le prénom de Reda? دونك شكون اللي سماه رضا؟ c'est son grand-père. Que fait la maman pour faire dormir Reda? دونك il lui chante des berceuses. شنو كدير ماما باش كتنعسو؟ كتغني لي واحد الاغاني. Pourquoi la maman ne laissait-elle pas Reda suivre son frère à l'école? Parce qu'il est encore petit. علاش ما كتخليهش يتبع خوه للمدرسه حيت هو باقي صغير. Qu'apprend Amine à l'école? شنو كيتعلم امين في l'école? Des lettres et des chiffres et des cantines. Que raconte Amine à Reda? Il lui raconte de belles histoires. Très bien. Trouve dans le texte tous les mots en rapport avec l'école. Donc في هذا le texte هذا تقراو تقلبوا فيه على كاع الكلمات اللي عندهم علاقه مع المدرسه. Que veut dire journal intime? دونك غادي تشرحوا شنو هو هذا لو جورنال انتيم اللي شرحناه. هو واحد الدفتر تنكتبوا فيه اليوميات الشخصيه ديالنا. Quel est le synonyme de pupitre? On peut dire bureau aussi. Emploie le verbe apprendre dans une phrase. غادي تستعملوا هذا le verbe apprendre في واحد لا phrase. الوغ غادي نخلي لكم لي ريبونس ديال هاد لي كيسيون كاملين في صندوق الوصف. صندوق الوصف هو غادي تهبطوا لتحت في لا فيديو غادي يبانوا لكم.